Bonjour à tous, comme vous le voyez, on a monté la tente. On va rester sur ce terrain quelques semaines. Ça va faire du bien, ça va nous changer de notre mode de vie en fourgon aménagé. Je voulais vous montrer comment monter ce genre de tente là. Vous allez le voir, la démonstration va être rapide parce que c'est l'avantage des tentes ciblées, des tentes en cloche, c'est qu'elles sont extrêmement simples à monter. Donc c'est le but de cette vidéo, hein, vous montrer à quel point c'est pratique ce système de tente, vous montrer pourquoi j'adore cette tente là. Et vu que ça va être rapide, ce que je vais faire après, c'est qu'on ira se faire une petite bouffe au coin du feu. Tous les ans on essaye d'améliorer un petit peu notre campement. Donc cette année on a acheté pas mal de matériel en fonte pour cuisiner directement sur le feu. On a fait quelques essais, c'est génial. Donc voilà, on ira se faire plaisir, on ira se faire une bonne bouffe au coin du feu. Je vous montre maintenant comment monter cette tente. La première étape, ça va être de mettre en place la toile du sol de la tente. C'est une étape hyper importante. Il faut vraiment enlever tous les cailloux, toutes les branches, reboucher les trous, raser les mottes de terre qui dépassent. Parce qu'une fois qu'on aura mis ça en place, la tente est tellement grande qu'on ne pourra plus venir tendre le bras pour enlever une pierre, enlever un caillou. Donc on choisit un endroit bien plat, on enlève tout ce qui traîne, on rebouche les trous, on coupe les mottes et on peut dérouler la toile. Ensuite, on va venir tendre la toile du sol avec les sardines les plus fines. Donc nous sur celle-ci on en a 6 à mettre de chaque côté, donc ça fait 12. Après ça va dépendre de la grandeur de la tente et si c'est une simple porte, une double porte. Nous c'est une double porte, mais ça va très vite à faire. Une fois que c'est fait, on va pouvoir dérouler la toile supérieure et la mettre en place. Donc pour ça, c'est très simple. Il suffit de se servir comme point de repère la porte d'entrée. On met les deux coins de la porte d'entrée l'un en face de l'autre. Et ensuite, on va pouvoir zipper la tente du dessus avec la toile du fond. On va faire ça sur tout le tour. J'ai une porte, moi. T'as déjà une porte? Ouais. Bah vas-y. On va mettre la tente en place. Maintenant on va zipper les zips extérieurs sur le zip extérieur. Ensuite, on va passer à la partie la plus drôle, c'est monter le mât central. Donc, on va emboîter chaque élément les uns dans les autres. On va rentrer à l'intérieur de la toile qui n'est pas encore montée avec son mât. On va le mettre en place et on va venir le soulever pour venir monter le chapiteau. Et c'est la partie qui est la plus drôle parce que une fois qu'on a fait ça, on se rend compte qu'on a fait la plus grosse partie du boulot et que la tente est presque finie d'être montée. Et maintenant, je vais mettre le mât bien au milieu. Alors, le centre, il est là, bien au centre. Tac. Ouh. Et là, le plus dur est fait. C'est vraiment très simple et rapide. Une fois que le mât est en place, on va mettre l'armature pour là où les portes. Nous, on a 2 portes, donc c'est très simple. On monte les armatures, on rentre dans la tente. Il suffit de mettre l'armature en haut, donc il y a un petit téton qui va rentrer dans un œillet et en bas on a 2 petites pattes en tissu dans lesquelles on va mettre le pied de l'armature. Quand on l'a monté là on s'est trompé, on a monté les armatures de porte avant le mât, on se rappelait plus dans quel sens c'était, mais bon ça c'est fait quand même, mais vaut mieux mettre le mât et après venir mettre les portes, ça sera beaucoup plus simple. Voilà. Tu peux monter le mât si tu veux. Et pour finir, on va venir tendre les haubans. Sur la Sibley 500 Protec, on en a 6 de chaque côté et un de chaque côté de la porte.
Donc ça fait 14 haubans à tendre. Pour ça, on va venir utiliser ces grosses sardines là pour bien tendre la tente correctement. Putain, c'est sec, ça plante tout le temps. Tac. Pour ceux qui sont intéressés par ce genre de tente, ça c'est la Sibley 500 Protect. Je vous ai fait une vidéo dans laquelle je vous la présente en détail. Allez la voir si ça vous intéresse. Et je vous mets en description un lien vers le site Toit de Coton. C'est un site qui a l'avantage d'être un revendeur français. Il a toutes sortes de tentes, il a toutes les tailles, toutes les qualités de tissus différentes. Donc voilà, si vous hésitez, allez lui demander laquelle conviendra le mieux à votre projet. Et puis, il vend d'autres marques de tentes un peu plus premium encore que celle-ci. Je vous laisse aller voir ça, le lien en description. Ça y est, la tente est montée. Vous l'avez vu, c'est extrêmement simple à faire. Elle est toute belle, elle est bien tendue, ça prend quelques dizaines de minutes. Voilà, quand on est tout seul, je pense qu'il faut compter une vingtaine de minutes, ça se fait très bien tout seul. Et puis quand on est deux, en un quart d'heure c'est fait. Nous, il nous faut à peu près 1 heure pour venir monter la tente, installer le poêle à bois, déplier les panneaux solaires, mettre la batterie, sortir le mobilier du fourgon pour s'installer. Donc en 1 heure, on est prêt pour plusieurs semaines, c'est pour ça qu'on adore cette tente. Je sais pas ce que vous en pensez, moi je commence à avoir faim, on va les cuisiner un petit peu. En attendant d'avoir des bonnes braises, je vais préparer le plat du midi. Donc à midi, on va faire simple, on va se faire des œufs au plat. Et puis je vais essayer cet accessoire là qui permet de faire rôtir des patates à la braise. Donc dedans, on va faire tenir 4 ou 5 patates facilement. On a déjà utilisé pas mal d'accessoires, c'est la marque Petromax. On a fait des croque-monsieur, on a fait des gaufres, on a fait un gâteau. Ça marche super bien. Donc là, je vais juste mettre un petit peu de sel au fond du moule pour éviter que les patates collent au fond. Et puis après, on n'aura plus qu'à mettre ça sur la braise. Le moule est assez épais sur le fond. Et puis il y a une petite épaisseur sur le dessus, je vais vous montrer. On va mettre celle-là là. Tac. C'est plus pour 4 que pour 5 on dirait. Si c'est bon, ça ferme. Et là, sur le dessus, on a une épaisseur aussi. Et un petit replat qui va permettre de poser des braises dessus et qui va permettre de faire vraiment four et de rôtir les pommes de terre. Je trouve que c'est l'une des meilleures façons de manger les pommes de terre. On va essayer ça. Voyons voir ces petites patates après à peu près 30 minutes de cuisson dans la braise. On va jeter un coup d'œil. Hop. Avec la petite poignée qui va bien. Et ben, on commence à avoir une belle couleur. On va les laisser encore un petit peu et en attendant, je vais faire cuire les œufs.
bonne salade de carottes, des œufs, des bonnes patates cuites à la braise et une sauce au bleu. Quoi demander de mieux? Bon appétit! Bon appétit! Elles sont parfaites les patates. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Je vous mets un lien vers la playlist qui est consacrée à notre vie en tente. Et je vous dis à très bientôt pour la prochaine vidéo. Salut!